Lihat zebra cross di rata. Jos sudah maksimal 360-nya. Zebra cross lagi. Berarti settingan udah bagus nih. Ya nih, zebra cross masuk, nyambung semua. Oke, depan ada pembatas, ada pagar. Garisnya kasih tengah, depan ke belakang nyambung. Ini sambil merekam kayak DVR, murah aja. Posisi gini pasen, kita bisa lihat roda kanan depan, bisa lihat roda kiri, bisa lihat depan. Dalam posisi maju kita bisa lihat belakang juga. Terima kasih.